menguntungkan. Pengusaha kita jabatan. Ini bebaosan, sadaging bebaosan, pisan daging bebaosan. Tiang menawi wantah ngaturan ini pangrencana pamargi manten tiang siapkan tumbler, nika aqua galon gitu. Terus nika mangda prasida sami berusaha membiasakan diri mengurangi plastik. Tiang selaku Raja Manu niki, nah, ajakan ibu. Pertama, ini pamargi-pamargi tiang merasa gargita manah. Sampun kepikir ring et-et pamargi ring daging, nah, entah nodia, entah apa saksi, napi luir ini. Ring Tambang niki kamo duéné akrab gitu, tapi kan sareng nyambung ring sampun ini lambat mangkin gaé gampang dipakai. Yang selaku krama kalau iki ring jagat iki titiang matur suksma pada sami-sami. Nah, Dalem Agung ring Padangtegal nika sebenarnya nika nak pecak kan ampun uning sami-sami.